Khulumkha takhuk bukhuk, jotono no sari kaham. Tini phaikha Bubagrani birthday ni dino achaima sal. Saimano sabo, Bubagra sabo. Question hinkhe kwbangma borok rok saiman khna tini bini birthday hinwi, ba joto lukurokno saimano tini bini achaimani sal hinwi, kintu Bubagrani exact stories khorok bwswk saiman. Bubagra Pradyut Bikram Manikya hinwi simi borok rok bwswk sini baio, ba Kirit Pradyut Manikya Bahadur Debbarma hinwi sabo khorok bwswk sini. Tini ang Bubagrani kisasa introduction rwi sai khna ribano. Ang je saimamani swk. Bwswk jora twi koyekta miss wngwi thangmano, but ang je saimamani ang tini sai khna rinai. Chini Bubagra Pradyut Kishore Manikya, bini bumung bo rwjakha, achai phango bini bumung rwjakha Kirit Pradyut Manikya Bahadur hinwi. Bo achaikha 4th July 1978. Tini jora twi bini boyos wngkha, bini umor wngkha 42 years. O 2021 years o 42 years wngkha bo tini. Bo achaikha New Delhi, India o. New Delhi o bo achaikha. Bubagrani buphani bumung wngkha Maharaja Kirit Bikram Kishore. Tei buma wngkha Rajmata Bibhu Kumari Devi. Borokni nok hwnkhe Manikya Dynasty hinjago, borokni nokno hwnkhe bumung hwnkhe Manikya Dynasty. Tei borokni family name hwnkhe Manikya Dynasty hinwi hinjago. Tei bini bibi hwnwi khoroksa tongo, bini sister tongo Maharaj Kumari Pragya. Bobo kaisa political leader wng tongmani agi. Tei borokni residence area, borokni residence, je borok nok tongmani, ah jaga o nokni bumung khe Ujjayanta Palace. Ujjayanta Palace hwnkhe bini Nuyungma hinwi kaisa jaga tongmani, Nuyungma Agartala o bini nok. Bini education bo tongkha cheraini simi education khlai phaikha Shillong, Meghalaya o. North East ni part o, North Eastern Hills. Shillong, Meghalaya o no bo cheraini simi pori phaikha, bini pura, bini complete education bo Shillong o no khlaikha. Tei bini highest education, higher education bo khlaikha Saint Edmund's College, Shillong, North Eastern Hills University ni. Bo khoroksa political activist no hinwi mano, tabuk bo khoroksa political activist no. Bo wngkha tini tabuk jora twi Royal Tripura family ni head. And bo consider khlaijago 186th king. 186th number romjago bono, bo kingship ni bisingo, je title ni bisingtwi jodi chwng Rajakhor ni bisingtwi tongkha khe, tini chwng kingship o tongkha khe bo tini 186th king wngkhamu. Ba age title mankhamu. Hai phano bo chini bagwi Bubagra no, Bubagra in the sense king. Chini bagwi hinkhe king. So bo Delhi achaimani pore bo Shillong o porikha, Shillong o porimani pore bo tabuk bo bini boroni Shillong o nok tongkho. Tei bo Agartala o tabuk khe bo Agartala o tongwi tongo. Bo agi TNT, The North East Today ni kaisa editor khoroksa tongkha onek bosor dhore. Bo probably this year election ni swkang abono bo surrender khlai rikha. Bo tini wngkha chairman Tripura Motha ni, Tipra Motha, the Indigenous Progressive Regional Alliance. O Mothani o political party no wng thangkha tabuk, political party ni chairman wngkha tini chini Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman. Omo hai khe tabuk bini title wngwi thangkha. Aboni yagulo tei bini previous life ni beparo jodi sana thangkha hwnkhe bo khoroksa, je samani hai political activist tongkha. 2018 Lok Sabha election o bo khoroksa campaigner wngkha bini bibi Maharaj Kumari Pragya Debbarma ni bagwi, bo Tripura East o tho jephuru bo election o bachakha, aphuru bo active campaigning khlaikha. Tei bo tongkha chini agi previously Tripura Congress, Tripura Pradesh Congress ni president, Tripura ni Congress party ni president bo tongwi tongkha. Abono bo resign khlai rikha 2018 o. 2018 o bo resign khlaimani yagulo bo break nakha kwcharo. Teibo 2018 o, sorry, 2018 o bo tongwi tongo, bo kisa break nakha, haiphano 2018 o bo chini TPF ni Supremo Patal Kanya Jamatia bai miliwi CAA bill no nawi bo case file khlaikha tei Citizenship Amendment Bill, CAB no bo twiwi borok ek loge case file khlaikha Supreme Court o. 2018 o abo khlaikha. 2019 o bo khoroksa Congress ni leader tongmani, he was an active Congress leader, president khoroksa tongmani. Aphuru, amoni pore tei bini babu phano se agi three times MP o bachai tongkha, tei bini buma chini Rajmata Bibhu Kumari bo duibar, two times MLA wngwi serve khlaikha, tei Revenue Minister of Tripura wngwi bo serve khlaikha chini Rajmata Bibhu Kumari. Tabuk bini aswk information to aswk jora twi nangrina muchungo, tei bini positions tamo tamo tong presently ang abo norokno koyekta haino sai khwnarwi sio, je ang saimanmani tei. Bo tabuk chairman of the Indigenous Progressive Regional Alliance, Tipra Mothani chairman, tei chairman of the Club Heritage Tripura Castle Hotel, Shillong. Tei current head of the Tripura Royal Family ni bo currently head khlaio, Tripura Royal Family ni khoroksa head member, former member of All Indian Congress Committee, bo agi kong tongmani kaisa All Indian Congress Committee ni member khoroksa tongmani, tei advisor to the North East Students Committee, Delhi. Tei aboni yagulo tongo advisor of the North East Regional Development Association, NERDA, advisor of the North East Regional Development Association. Tei he is the chairman of the Royal Tripura Foundation. Royal Tripura ni Foundation ni bo khoroksa chairman. Tei former bo tongkha member of the Government Council, Tripura University ni. Tei former bo tongkha General Secretary, Tripura Pradesh Congress ni, and President of Tripura Congress, Tripura Pradesh Congress ni bo President former bo tongkha. Abo yakarmani yagulo bo break nawi 2020 o bo break nakha, 2021 o bo tei waisa form khlai phaikha ADC election o. ADC election o bo bachakha as a EM, pod to naliya, pod naya, bo bini chini Tiprasa rokni bagwi aswk bo uansugwi CEM pod o bui bono achukjak nukna muchung phano bo CEM pod o achukyawi bo tabuk chini present CEM no yapharwi rwkha. Tei kwbangma borok rokno bo kwbangma post o yapharwi rwbaikha, so that chini borok rok, youngsters rok tei chini je political leaders rok kaisa kaisa position manani twi, kaisa kaisa respectful position manani twi, but bo background o je khlai manjak bini khlai tongo. Good thing, ang belai no hambai ma rwo chini bubagra no, tini bini o birthday ni dino ang bini bepar ang sai khwna rwna muchungma bagwi phaikha, saphaikha, sai khwna rikha chini lukurok je saimaya rok jodi bujiya khongkhe tei waisa repeat khlai khwnai naidi bo tamo bini beparo tamo saiman. Ang je samani yagulo, ang samani ulo bo teibo details tongwi mano bini bepar, ang je saima mansuk jora tei ang tini sai khwna rwkha, ang details list khlai ang sai khwna ri rwkha. Last year o bo, ang bo bai last year o align wngkha chini Bangalore Tiprasani twi lockdown time o 2020, corona 2019 covid ni 2020 somoyo chwng lockdown o bo bai ang align wngwi Bangalore Tiprasa form khlaikha. Chwng agi Tripura People Society hinwi tongmani, Royal Tripura People Society hinwi tongmani, to last year bo bai align wngwi tabuk ang bo bai no kam khlai tongo chini Tripura, Bangalore Tiprasa volunteer team. So bini guidance bai no chwng choliwi tongo, cholibo thangnai kha khlaio bo chwngno bo logi ri tongo tei chini Tiprasa rokni bagwi bo jeswk khlaimano bo khlaino tongo and tabuk bo Greater Tipraland ni bagwi fight khlai tongo and recently jotono news to mankha na ki Greater Tipraland ni bill pass wngkha hinwi. So kha khlaio, pray khlai lainai chwng je o Greater Tipraland successful wngnani twi. And chini bubagra jeswk khlai mansak bo khlaino tongo bini personal interest bai. Lukurokno, lukurokni thani ani koimung bini beparo aswk negative mind ta toni baidi. Bo jesa khlaimano aswkno khlai tongo, bini personal expense bai no khlai tongo, bo government ni aswk kunu naharna thangya, ba government ni expense bai bo khlaina thangliya, but bini o last election, TTAADC ni election o bo onek no spend khlaikha, bini personal amount, personal savings ni theke bo tikhlaikha, bo je jaga no bo arrange khlaiwi jeswk bo campaign khlai mankha, bo khlaikha. Congratulation ma rio ang Tipra Motha no, borok jitiwi tabuk Tripura, TTAADC Tipra Motha ni yago. Kha khlaio Tipra Motha rok ADC no teibo develop khlai mano hinwi, chini Tiprasa rokni area o je lama kwrwi, je development kwrwi o develop khlai mano hinwi. Tini bini o birthday ni dino bo bini request kaisa tongo je bo bini birthday ni dino bini bagwi cake ramani sai bo celebration, big celebration khlai rang spend khlaimani sai o rang bai je ma chaya tongnai rok bigra borok rokno mai cha rwdi, serve khlai di hinwi boni request khlaimani tongo. Nobo nukha je Tipra Mothani alliance, je Tipra Mothani leaders rokno bo khlaima nukha. Belai no hambai Tipra Mothani leaders rokno bo je bini birthday no ambai khe celebrate khlaimani bagwi tei yang yang khlaimani bagwi football tournament rok bo rwlaimani nukha. Amo bo kaisa encouragement chini Tiprasa rokni bagwi. So amtwi kheno khlai tonglaidi Tiprasa rok, tei Tiprasa leaders rokno aswkno koimung norok thansa tongdi. Jeswk thansa tongwi mansak aswkno thansa tonglainani chwng chai tongna nangnai. Kene khe kena wng yangna nangnai, kene khe discriminate khlai yangna nangnai, ba bo bisi khlai kha, ang bisi khlai kha hwnwi hin yangna nangnai. Je khlai mansak chwng ma khlai lainai. Chwng Bangalore Tiprasa team to chwng je khlai mansak chwng khlaino tongo, chini Bangalore o je Tiprasa tongnai rokni bagwi chwng jeswk khlai mano chwng khlaino thangnai. Tei waisa hambai ma rio chini bubagrano, belai no tini ni o bini birthday ni dino ang wishes rwo chini Bangalore Tiprasa team ni bwtwi. Very, very happy birthday, dear Bubagra. May God bless you and give you more strength. Chini Tiprasa rok nini thani, nini support wng tongnai. We will always support you for all the deeds or for all the works that you think of doing. In any case, chini Tiprasani twi chwng Bangalore Tiprasani twi nwng jodi uansukgo eligible, you think that we are eligible to be of your help, then we are always ready for it. Chwng phainai, norok nwng chwngno jephuru order rio, chwng aphuru khlainani thangnai. And khlaibo tongnai. So, bisi kokno lograno thangliya takhuk bukhuk song, kha khlaio norok buji khna hwnwi. Belai belai no hambai, tini sijora twi chwngno logi ri tongmani bagwi, and kha khlaio norok age bo chwngno support khlai tongmano, logi ri tongmano hwnwi. Jotono khulumkha, tei bubagra ayuk lokthung.